Bahaye mwese mwaramutse bakunzi banje mu nkurikira kuri ino chaîne yanje ya YouTube. Ndabashimira ku bantu 160 amaze gufata akanya bagakora sabone kuri ino chaîne ya YouTube. Ndabashimira muri abantu bakunda ibikorwa vyanje kandi bamwe ndabibona bagenda baranshigikira. Mumaze iminsi rero mubona yuko sindiko ndakora neza, sindiko ndashirako filme nkuko vyahora, ariko ivyo arivyo vyose niko ndategura filme izomara umwanya muremure, iminota 30 kuduga, kandi azoba ari filme igizwe n'ibice vyinshi bigiye bitandukanye. Izo nasizeko rero ngaho ni bice. Ico ndagusaba rero imbere yuko dutangura ino video, ndagusaba yuko wobanza ugafata akanya ukanvyondera ngaho kuri sabone, ugapfungura n'inzogera kugira ngo buri munsi uzoze urabana nanje muri video tuzoza turashirako buri munsi. Uno munsi rero hari umuntu yansavye arambwira ati ndabereke application umuntu yokoresha mu gukora video yamaze gufata, ico twokwita kueditinga, ugatunganya video yawe ikaza imeze neza. Tudatevye rero turaza ngaha muri Play Store turonderemwo application yitwa InShoot. Ugenda ino hejuru aho barondera wandika ijambo InShoot. Nkuko mubibona rero application ino hejuru yamaze gushikayo. Ngiye ico dukora turayifungura, yesitara hama tuyifungure. Application iroroshe gukoresha cane. Tugeze ngaha rero murabona ko dushikira ahantu hatatu. Ico ukora murabona ngaha hari video, aha hari foto, aha hari na collage. Ico dukora dushaka gukora video, twebwe tuza ngaha kuri video, akaba ariho dufyonda. Hanyuma ngaha dushikira ahantu handitse uko. Ucuza ngaha ahantu hasa n'urwatsi rutoto ukahavyonda kugira ngo winzizemo video yawe ushaka gukora. Nk'ubu nka jewe nshaka gukora video, hariho video nafashe y'akagabo kitwa Bihugu. Urashiramo video yawe, ugishika ngaha rero ni igiki uhitira ukora. Ugishika ngaha guys, ikintu uhitira ukora ni igiki. Mwihangane, murabona yuko ngaha hariho akantu kanditseko InShoot, aka kajambo. Ico ukora ucuza aha hejuru hariho akantu kameze nk'akamenyetso ko guteranya, ugakurako kugira ngo iri jambo urikureko ntibabone application wakoresheje mu gukora ino video. Hamuhejeje ugakorako ako kantu uca ufyonda ngaha ukarindira gatoya. Ibi bivuyemo tugira rero dutangure dukore video yacu. Video yacu ngiyi murayibona ukuntu imeze. Ikintu gikenewe ngaha ni iki. Ikintu ca mbere ngaha ukora ugeze ngaha, uraza aha muri ino video inopfu. Aha uraza ngaha kuri ino video aha ukahafyonda. Hamuhejeje kuhafyonda urabona yuko hadaca haza ubu buntu, ubu uca buzana ibara ryera, ubu bwose butonza. Ico dukora rero ni iki. Ico dukora turaza turondere ijambo filtre. Ngiri ngaha kambanze nkikamike. Turaza iri jambo turondere iri jambo tuhafyonde. Hanyuma rero tuhejeje kuhafyonda, ico tuca dukora ni iki. Tuca tuza kuri rino jambo
risa n'urwatsi rutoto, rigomba gusa n'urwatsi rutotiri, tukarifyondako. Aha rero tuba tugomba gukora iki? Aha hambere dushikira aha nyene, kuri aka kantu kameze nka parametre, ni ibintu bijanye no kuduza imico kugira ngo video yacu izobe igaragara neza. Reka tuduze murabe, urabona tudugije video yacu irirabura canke ikazana umuco mwiza. Tucaja kuri aka kagira kabiri, tukaduza canke ukamanura bivanye n'ibara video ushaka kuyiha. Aha ha gatatu uraduza ukamanura bivanye n'ibara ushaka kuyiha. Aha hose ubu buntu bwose ugenda urabugerageza kugera ubonye video yawe ishushe neza. Ubu bwose murabona ino hirya hariyo bwinshi, mugabo bw'ingenzi ni ukugarukira kuri aka kantu. Vyiza aka kantu ntuzokarengeko kugera kuri aka. Uhejeje rero kubikora, ico uca ukora ucuza kuri aka kantu, aka ukagafyondako kugira ngo wemeze ibikorwa uhejeje gukora. Hanyuma rero murabona yuko video yacu yahindutse, murabona ukuntu isigaye isa. Hanyuma ikindi kintu dukora ni ikihe? Urashobora kwandikako nk'izina rya page yawe, ucuza ngaha ahanditse urudome T ukahafyonda, hanyuma ukaza aha kuri iri jambo iri naho ukahafyonda, nk'ubu dufate reka nandikeko izina ryanje, uca wandika izina ryanje, muraribona yuko ari ngiri rica riza ngaha hejuru. Ico ukora rero urarifata aka kantu kagakwega ukakaduza ugashirako ngaha. Hanyuma uhejeje murabona yuko ngaha hariho ubwoko bw'indome uba ushaka gukoresha. Uraza ukahafyonda, indome ukazihindusha ukazigira indome ntoya. Aha hose aha murabona yuko hariho ahantu hari amabara, urahindura ariya majambo ukabigira ibintu bitukura bigasa neza. Hanyuma uhejeje nahone uragira nte, uremeza uciye kuri aka kantu aka uragafyondako. Hanyuma iri zina urarikwega akantu kagakwega ukagashikana ku mpera ya video. Hama ikindi naco nobereka gikomeye cane, hari nk'igihe uba ushaka gushira akaziki muri video yawe, mugabo ibintu vy'utuziki rero sinobahanura kubishirako kuko hari igihe ushirako indirimbo y'abandi ugasanga Facebook igusize mu bihano. Ivyo bintu n'ukuri sinobahanura kubikoresha, noba ndabagiriye nabi. Hama video yawe imaze gusukwa, urashobora kongerako utuntu, reka ndatubereke. Uraza ngaha aha kuri aka kantu kameze nk'akamenyetso ko guteranya, ukahafyonda, ukacuza aha hantu naho ukahafyonda. Hari utuntu ngira ndabereke kandi n'ingenzi. Hanyuma ugeze ngaha, ikintu uca ubandanya gukora guys, ikintu uca ubandanya gukora ni igiki? Ucuza ino hejuru ari ahantu handitse ijambo materiel, ino mu kirundi ni ibikoresho. Hariya hejuru kw'iri jambo ryirabura iri ukarifyondako. Hanyuma uca urondera ahantu handitse iri jambo iri murirabe neza iri. Hariho rero utuntu tugira turondere hano hepfo, tugira turondere aka kajambo.